Vous êtes bien sur le plateau de votre quotidienne, et oui, KNF, c'est tous les jours, midi, 18h, 23h, sur la chaîne numéro 23 de votre satellite, mais aussi sur la chaîne numéro 7 de la box SFR à 9h. Nous sommes en radio à midi sur Facebook et à 13h, déjà en live sur le YouTube d'Ékilèr FM TV, afin de vous parler de tout ce qui se passe en Guadeloupe. Et en parlant de parler, justement, on va parler, j'adore utiliser ce mot parler, parce que parler, c'est la communication. Et ici, en Guadeloupe, Martinique, Guyane et même La Réunion, on utilise quoi ? Le créole. Mais savons-nous réellement écrire le créole ? Savons-nous parler le créole ? Pour en parler, encore une fois, je reçois un professionnel. Vous commencez à le connaître, il est là sur le plateau. J'ai l'honneur de recevoir Jean Mbitako. Ka nou fè ? Bien bonjou. Et est-ce que j'ai bien dit le nom ? Ah ouais, ouais, ouais. Eh, je me suis entraîné parce qu'on ne dit pas le M. Ou ka di bien. Et donc, je m'entraîne tous les soirs, Mbitako. Ah. Alors, tu nous reviens encore une fois, déjà avant de commencer sur ton actualité littéraire, quelle est ta vision, encore une fois, sur le créole ? Est-ce que les gens s'appliquent de plus en plus à bien l'écrire ? Parce que j'ai l'impression que tout le monde critique tout le monde sur le fait d'écrire le créole. C'est pas comme ça qu'on écrit en, c'est pas comme ça qu'on écrit oua. Est-ce que tu sens que le Guadeloupéen s'attelle à l'orthographe de sa langue ? An pa savé, aprann plis. An pa savé sa i lé. Mwen, adan travay an mwen, an ni moun, an ni lèktè an mwen, an ni kliyantèl an mwen, an ni moun ka travay avè mwen. É sé moun-lasa pa ni pon difikilté avè yo, mé an pa ni èstatistik, an pa kontwolé tout moun, an pa savé. Apré, on lang, adan tout péyi ki ka anségné lang a yo, ni lanné, lanné travay, ni diféran nivo. Exactement. Si ou ka pran on boug ki doktè an lang fransé, i diféran ki on Fransé ka palé fransé touléjou. Alò, chak moun-lan an trip a yo, a pa. Quelles sont les erreurs, justement, qu'on commet le plus dans notre langue ? Que tu vois à chaque fois revenir. On parle souvent d'un créole francisé. Donc dans l'écriture, ça se ressent, mais quels sont les, par exemple, je sais pas, les mots qu'on écrit mal peut-être, ou les fautes d'orthographe qu'on fait le plus souvent ? Alò, an kréyòl, yonn adan difikilté nou ni, sé en, in é enn. Exactement. IN sé in, en sé EN, enn sé ENN. Ok. Sé yonn adan difikilté ki ou ka rankontré pi souvan. Apré, ou ni dòt biten ki ni dé jan pou maké, kon djè, kon nyè, kon tchè. Diféran jan pou maké, tini dé jan nou ka maké. Mé pa ni pon difikilté èspésyal si sé moun-lan pran tan gadé jan travay-la ka fèt dépi prèmyé diksyonè pou lé Telschig, Monbrun é Ludwig, ben, sa fasil, piskè sé alfabé laten an fonétik, é an plis, yo pé ay si entènèt oubyen nenpòt ki bibliyotèk, pran dokiman API, Alfabé fonétik entènasyonal. É la, yo ké adoumanman. Par exemple, si je veux écrire demain en créole, dèmen, déjà, est-ce que c'est la bonne prononciation ? Mé wi, dèmen, mé nou... Comment est-ce qu'on l'écrit ? Nou, dèmen, sé dè, DE accent grave, MEN. Dèmen. EN, déjà. C'était juste... En, sé EN. C'était juste pour gagner un petit pari. En tout cas, dèmen, sé EN. Toi, vous avez vu que demain, c'est EN et on voit beaucoup de, justement, An pa vwè. An pa vwè. Ou pa vwè, ben mwen ka vwè yo. Tu sais pourquoi ? C'est parce que tu n'as pas WhatsApp. Non, mwen sé on chouval ka kouri, an vlé fin prèmyé, alò an ni dé zyé an maré é plakatak. Ah, ça... Pa gadé ni a dwat ni a goch. Justement, donc, tu fais ta rentrée avec deux livres, même deux cahiers qu'on peut utiliser afin de progresser dans l'écriture du créole, c'est bien ça ? Est-ce que tu peux nous les présenter ? Dé liv broché, sé liv ki rèlyé an mitan èvè agraf. Yonn asi lang kréyòl pou nou pé gadé, pou nou pé li é maké'y. Ouais. Donk, non, sa sé métòd FAP-FAP pou nou aprann li é maké lang Gwadloup san fòsé. Ok. Kijan i fèt ? I fèt lantou sa nou ka touvé an koumansman a chak diksyonè. On diksyonè ka prézanté'w ki son a lang-la é kijan i ka maké sé son-la. Ki ou pran fransé, ki ou pran anglé, ki ou pran panyòl. É lè ou pran ta Hector Poullet, Sidney Telschig, et cetera, i ni menm biten-la, i ka ba'w lis a sé son-la. Donk, mwen, ka an fè kon kouyon, an pran tout sé son-la é an prézanté yo yonn pa yonn. Ni 49 son, an prensip, adan lang an nou. Ouais. É an pran tout sé son-la. Ni on ti pawòl douvan avan mwen èspliké, mwen pasé moun-la dékatman a liv-la. É an pran tout sé son-la, yonn pa yonn, dè 1 a 49, é an ka èspliké, ni sa ki fasil, kon A. Ouais. Mé ni sa ki pi rèd, kon N, oubyen kon tch, oubyen kon M. Dakò ? An ka èspliké chak son, yonn pa yonn, dè prèmyé-la a 49èm-la. Èvè mo, é èvè fraz senp. OK. Mé la i konpliké, nou ka pati an senp pou nou monté la i konpliké. Pa egzanp, ni on mo yo té ban mwen, i té ban mwen dékri lòt jou-lasa, sé mo chwenk. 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 OK. Kijan ou ka ékri? Ben, fò ou maké ch, CH. CH. Fò ou maké w, W. Fò ou maké en, EN, é fò ou maké k, chwenk. Chwenk. An di, i fè mwen dé kalòt jou-lasa, mo-lasa. Et pour les téléspectateurs, qu'est-ce que ça signifie ? Chwenk, sé on espès de bèt ki lèd, lè yo di ou lèd kon chwenk. Mé sé on mo a lang-la, é lè ou vlé maké'y, fò ou sav kijan pou maké'y. Wè. Alò, i ni on prèmié son ki sé ch, i ni on dézièm son ki sé w, i ni on twazièm son ki sé en, i ni on katriyèm son ki sé k. Dakò. Sa ka fè ch, w, en, k. OK. I ni kat son adan. Ne rigolez pas si vous voyez que je fais plein de grimaces. De toute façon, vous êtes habitués avec ma tête. Mais c'est... Alò, fò ou sav maké. Mais c'est vrai qu'il faut placer le W, c'est vrai que, ouais, en même temps, lorsqu'on le dit, c'est normal. Lè ou ka di chwa. Ouais, chwa. Et comment tu écris chwa ? Mé menm biten-la, CH, W, A, chwa. Ouais, ou échwé, ou ka chwazi, ou... OK. Sé tou. Donk sa fasil, mé fò nou idantifié, wè, fò nou mété on foto anlè chak son. É mwen, ti liv-lasa, i kay ba sé moun-la tout sé son-la. OK. 49 son. Ah, OK. Ében, yo la. Mais ça t'a pris combien de temps ? Yonn pa yonn. Ouais. Ça t'a pris combien de temps pour faire ça ? An pa ni tan, sé métié an mwen, sé métié an mwen. An pa ni madanm, parce que, attends, an pa makonmè, an pa ni zannimo. I pa ni, mesdames. Non, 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 non. Awa, awa, pon moun pa vin fè mwen chié la. Pon moun pa vin anmèdé mwen. Donk, an ka pran tout tan mwen, yenki sa. Vas-y, vas-y. É pandan an ka dòmi, an ka travay. OK, OK. An ni zonbi, lènmi an mwen, an ka mété yo an zonbi pou yo travay ban mwen pandan an ka dòmi. Donk, an pa ni tan. Métòd Fap-Fap pou aprann maké é li lang Gwadloup san fòsé. Dakò. 49 son de A à Z, 1 a 49. Lè on moun pran liv-lasa, i travay li 10 minit, 1 èdtan, i pé jen ni pon difikilté pou i maké kréyòl ankò an vi a'y. Ni pou i li'y. OK. É an ka pwofité salié Firmin Richard, an rèsèvwa on mésaj bonmaten-la, i di mwen i ka li Jan lavi ka bat katay, é i di mwen i alèz adan lèkti a kréyòl-la. É an félisité'y, an di'y woulo. T'as des retours justement des gens de France ? Mé an ni rètou a tout moun, ni on pakèt moun ka suiv mwen dépi prèmié jou-la, é yo ka ankourajé mwen, yo ka achté, an ka... Non, évidaman, si ou pa ni sa, ou pa ka travay. Mais c'est ça, mais c'est un petit peu ce que je te demandais en début d'interview, c'est est-ce que tu sens quand même que le Guadeloupéen essaie, revient à son écriture de base, et que ça, ce que tu fais, ça manquait ? Je te répète, alò, an ké palé fransé, bon, paske an ni lenprésion ou pa konprann prèmié répons-la. Je te répète que je ne m'occupe pas des Guadeloupéens. D'accord ? J'ai ma clientèle, j'ai mes fans, j'ai les gens qui me suivent. D'accord. Et tous les jours, je fais la conquête de nouveaux lecteurs et je m'occupe de ces gens-là. Je n'ai pas de statistiques. Je ne sais pas qui fait les statistiques, je ne suis pas dans les statistiques. Donc je ne sais pas comment les gens réagissent. Moi, je sais comment réagit mon public. Mais c'est pas une question de statistique. C'est une question de tes retours. Par exemple, tu fais un travail, on t'envoie un message pour dire : « Pou, monsieur James, j'ai adoré ce bouquin que vous avez fait. » Tu te promènes dans la rue, on te dit : « Pou. » Mais ça, c'est quelques personnes. Voilà. Eh ben, c'est la question que je te pose. Mé sé sa an ka di'w, sé moun-lasa, yo èvè mwen, sé moun an mwen. Mais pas forcément. Donc, tu connais toutes les personnes qui te donnent un retour ? Non, ce que je veux dire, c'est que les gens avec qui j'ai des relations autour de mes livres et autour de mes spectacles, ces gens-là, ils sont fans de mon travail et ils sont fans de la langue créole. Paske spèktak an mwen an kréyòl, liv an mwen an kréyòl, konférans an mwen an kréyòl. Je voulais juste savoir s'il y avait des gens que tu ne connaissais pas, donc, qui ne font pas partie de ta fanbase, qui ne sont pas partie de ton entourage, qui donc t'avaient donné des retours. Et par rapport à ces retours, tu as pu donc constater le travail positif que tu fais. C'est tout simplement ma question. Alò, voilà. Moun ki pa adan fan an mwen é ki ka vin vwè mwen, yo pa tadé rantré. Yo ka pran kawot. OK, je m'abonne. Yeah, yes, I. Paske an ni liv pou timoun, an ni koloryaj, mé an ni woman, an ni mofwazaj, an mofwazé Maryse Condé, Derek Walcott, Barack Obama, an ni on lokalité liv, an ni téyat. Ouais. An fè on krèy sketch, pa ni lontan. Kwa, li sa an 20 minit. An ni krèy istwa kout. Donk, an ni onlo biten, an ni poézi. Exact. An ni onlo diféran kalité biten, ka fè onlo kalité, onlo diféran kalité lèktè ka vin jwenn mwen. Justement, on vous rappelle, il a très bien dit qu'il fait, justement, il reprend les romans écrits en français, donc mofwazé, pour les mettre en créole. Voilà, la traduction créole, il a fait pour Maryse Condé. Franchement, allez regarder les replays avec James de KNF, vous verrez tout le travail qu'il fait. Oh là là, c'est du travail qui est très lourd pour la langue. Et je trouve qu'il reste un petit peu humble. Donc j'essaie de le déboucher un petit peu. Mais non, il dit qu'il fait son travail. Mais tu travailles pour toute la Guadeloupe. Ou sav, ki ou vé, ki ou vé pa, travay pou tout Gwadloup. Il faut pas que tu parles d'humilité. Mwen la, an ka fè on travay. A pa mwen pou blagé, an ka fè on travay. Mwen, an ka prézanté travay an mwen. Apré, sé moun pou di ki valè sa ni. Mwen, an ka prézanté travay an mwen, sé tout, an pa blagé, an fè on fòmasion pou sa, an chwazi chans an mwen, sé ke an té vlé fè litérati dépi an té an senkièm, é an fè yenki sa. Litérati é lang. An pa fè ni a dwat, ni a goch, ni anwo, ni anba, tou dwèt. Rézilta, an fè tout fòmasion an té ni a fè. É jòdi jou, an pé maké sa an vlé, an pé mofwazé sa an vlé, an pé fè sa an vlé, an pé fè makèt an vlé. Sa, an pa blagé. Apré, sé sé moun-la pou gadé travay-la, ka yo ka fè èvè'y, ki plézi yo ka pran, ki jan yo ka konséyé dòt moun. Sé on travay ka fèt an rélasion avè dòt moun. Kon vou ka rèsèvwa mwen la jòdla, kon on lékòl ka rèsèvwa mwen fè on séyans kont, kon on linivèsité ka rèsèvwa mwen pou on konférans, et cetera. Mé sa, sé a pa on kèstion a blagé. Mwen, an ka fè on travay é an ka prézanté'y pou mwen vwè si sé moun-la ka vin vwè mwen. Justement, comment est-ce qu'on peut l'appeler ? Voilà. Est-ce qu'on peut l'appeler cahier ? Parce que limite, ça ressemble à un cahier d'exercice. Mais non, sé on liv. Sé on liv. C'est un livre. Sé on liv broché, sé on liv. Donc, où est-ce qu'on peut retrouver justement ton livre ? Ében, i ka parèt mèkrédi ri Minnesota, nou ka prézanté mèkrédi swa ri Minnesota, é apré sa, nou ka fè travay-la an bibliyotèk, an libréri, toupatou. Est-ce qu'on peut le commander ? Sé moun-la ni téléfòn an mwen, an ka espéré 38 16 25, é mail an mwen. T'inquiète pas, à la fin de l'émission, on va donner tout ça. mbitako@hotmail.com. Ouais. Liv-la ka parèt le 12 la, é apré, liv-la ka fè travay, épi an ka fè latilié toupatou. Excellent. Mwen fè moun maké. Exactement, paske nou bizwen maké. É palé an menm tan. Et donc, tu as un deuxième livre. Celui-là, c'est pour les enfants ou pour les adultes ? Parce que, bon, c'est vrai que c'est un livre de coloriage, mais moi, je suis un adulte, j'adore colorier aussi. Alò, an pa sav ki moun ka jéré lajan a kaz a'w, mé timoun pa ka achté liv. Alò, sé on liv pou fanmi, pou granmoun, pou yo fè timoun travay, anmizé yo. Sé on liv a koloryaj. I ni kat paj tèks é 18 paj désen. Ok. É sé désen-la ka rakonté istwa-la. Donk, mwen la, an kay an matènèl, an ka prézanté timoun-la sé désen-la. 5 minit, é yo ka vwè tout istwa-la san di pon mo, dòt ki pé la. Pa palé, pa fè dézòd. Ok. É apré, an ka rakonté kont-la, piskè rakonté kont, sé djèl, sé mo, sé fraz, sé jès a kò, sé makakri. É la, sé timoun-la ka pran on lòt dimansion èvè mwen. Mé sé désen-la, yonn pa yonn, sé Elodie Bellejambe ki fè yo. Manzè Elodie Bellejambe. Ok. É yo ka rakonté désen-la. Istwa-la, sé pou sé timoun-la pé koloré sé désen-la, mannyé kréyon-la, fè makakri anlè papyé-la, é pou sé fanmi-la pé montré yo sa sòti adan on liv. Sa sòti adan on liv, sa pa sòti adan on ékran, sa pa sòti asi entènèt. É yo ké vwè pétèt osi papa, manman, tonton ka li kont-la ba yo. Excellent. É yo ké sav ka ki liv. Alors, pour vous parler un petit peu du livre, parce qu'on peut pas le voir, parce que c'est blanc sur blanc, mais il y a franchement des jeunes filles à colorier, il y a des oiseaux à colorier. C'est une histoire d'oiseau. Sé on zozyo, on tifi, parèy on tifi ka bay. É tifi-la tèlman cho, i ka kasé zozyo-la. I ka kasé ? Wè. Ok. Donk, sé pou sa non a'y sé Zozyo a choupinou, é prèmyé dé-la, sé Zozyo-la kasé. Et c'est beau. É donk, té ni on fwa, on tifi, on bèl tifi, yo té ka kriyé Choupinou. Sé té ti sè a Ti Bouboul, gran sè a Djamal, kouzen a Bidyoul, é osi kouzen a moso fèy-la yo ka kriyé Ti Boudoum-la. Sé té on tifi janti, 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 é dous, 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 ki té ka kouté papa'y é manman'y. É an lékòl-la, sé li métrès-la té pisimyé. Davwa anplis, Choupinou té ka aprann lékòl byen, byen, byen. I pa jen té ka fè zanmi lékòl a'y méchansté, é i pa jen té ka fè dézòd. Mais vous lisez ça, on a envie de rester assis là, prendre quelque chose à grignoter, à l'écouter. En tout cas, vous avez vu en double écran la couverture justement de Zozyo a choupinou. Zozyo a choupinou. Le voilà. Si vous ne le voyez pas bien, eh ben, on va le remettre en double écran. Donc il y a une histoire que les plus grands pourront lire aux plus petits. Et il y a aussi des dessins à colorier pour calmer un petit peu vos petits lorsqu'ils sont un petit peu turbulents, au lieu de leur donner l'écran de la tablette ou même du portable. Non, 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 c'est pas pour calmer, tu dis ? Non. Non, moi je vais prendre ça pour calmer les neveux, hein. Pour les instruire et pour les détendre. Ah, c'est vrai. C'est mieux dit. Pour les détendre, pour les amuser, pou yo vwayajé. Exact. Si plas. Eh, sa bèl. Donc, tu as eu une première présentation le 12. Bon, le 12, c'était, si vous l'avez loupé, eh ben, c'est dommage. Tu vas en refaire une autre le samedi 15, si je me trompe pas. Alors, le 14, j'ai une conférence sur Ernest Pépin, le tango de la haine de Ernest Pépin au Lamentin. Donc, si ça passe avant, les gens sauront que le 14 à 19 h, le tango de la haine, conférence littéraire à la médiathèque Ernest Pépin du Lamentin. Et les deux livres seront dans mon sac. Ouais. Et le 15, je suis avec Guajeka à la journée porte ouverte de Guajeka au Rézè, derrière le collège. Derrière le collège au Rézè. À partir de quelle heure ? 9 h du matin. Ok, tranquillement. Alors, il faudrait que les gens sachent que Guajeka, lè ou èvè Guajeka, sé kon lè ou èvè Typical Combo, ou pa ka rété sizé. Ah bon ? Oh, oh. Hey. Ou ni banza. Oh, ça c'est bien. Ou ni pishin. Ah ouais, alors c'est... Ou ni wou a bisiklèt, jant a bisiklèt. Ou ni kaoutchou, wou a loto. Ou ni kabwa, ou ni ti kabwa, ou ni marèl, ou ni ti pwen ti kwa, ou ni awalé. Mé ka ou pa ni ? Et à l'ancienne, vous voyez l'affiche en double écran, voilà. Ou ni kristal, jwé mab. Ka ou pa ni avè Guajeka ? Vas-y, on retourne dans le passé, on va se faire un kiff. Ou ni, ki non a biten-la sé moun-la ka woulé anlè la, ki ka prézan la, la ? Quoi, le circuit électrique, là ? Non, non, sé moun-la ka maché an lari, la ka woulé an lari, la, èvè sa. Ah, trottinette. Trottinette, a papa é granmè. Èvè Guajeka, mété on pè ténis an pyé a zòt, mété on pè mika an pyé a zòt, é mennen timoun a zòt. Menm si sé timoun-la andikapé, sirtou si yo andikapé. Et justement. Mennen yo. É Guajeka ka okipé dè yo ba zòt. Sa bèl. En tout cas, vous avez vu le programme en double écran, c'est le 15. Soyez là très tôt, il y aura énormément de choses. Guajeka ka pwopozé aktivité tout lanné-la, toupatou, ki lopital, ki an jériatri, ki ba timoun, ki ba lékòl, ki ba asosiasion, ki ba sékirité sosial. Guajeka bandé, bandé, bandé. É mwen, an sé kontè a Guajeka, yo ka fè mwen konfians pou sa. É an la èvè yo, é an plis, an ka fè on latilié kont lanné-lasa èvè Guajeka. Sa bèl. Rendez-vous le 15. Pou moun aprann fè kont. Exactement. En tout cas, on rappelle qu'il faut absolument prendre les deux bouquins de Jant, parce qu'il y en a un pour les plus grands et les plus petits, avec coloriage, contes, et cetera. Et le deuxième, encore une fois, pour apprendre à écrire et à parler. Lire. Voilà, parce que lui, il ne voit pas. Mais moi, je vais faire sa parole, son chargé de communication. Lorsqu'on est sur Twitter, WhatsApp ou Instagram, tout le monde est en train de babiller entre eux pour, ouais, mais c'est pas comme ça qu'on écrit tel mot, c'est pas comme ça qu'on écrit tel mot. Il faut... Eh ben voilà, Jant vous a donné un livre pour lire tout ça et pour écrire. C'est parfait, comme ça, vous allez moins se babiller sur les réseaux sociaux. Mé atansion, mwen, an pa ni vérité, an pa ni vérité a lang, en. Mwen, nou ni on jan nou ka maké lang-la dépi lé zanné 70. Mé sa ké chanjé on jou, lè on moun ké désidé, ou lè on gwoup moun, lè on akadémi, lè on minis a lang kréyòl Gwadloup, lè Gwadloup ké endépandan, ké désidé ki jan pou maké. Mé a pa sa ka konté. Sa ka konté, sé maké jan nou ka maké aprézan. É diksionè-la la dépi 1984, si an pa fè érè. É sé palé'y, éséyé maké'y bien, éséyé palé'y bien. Exact. Nou pa palé'y tchòlòlò. Exact. D'accord ? Est-ce qu'on commence à reprendre les mots qui sont à l'ancienne ? Alors moi, je ne sais pas ce que tu appelles les mots à l'ancienne. Par exemple, moi, par exemple, padavwa, pour moi, est un mot qui est relativement à l'ancienne parce qu'on l'entend pas trop, ou je l'entends seulement dans la bouche des anciens ou de mes aînés, les grands frères, les grands cousins. Je sais pas, padavwa, sé on mo an ka sèvi avè'y toulé jou dépi an fèt. Aparaman, an té ja ka sèvi avè'y an vant a manman mwen avan an té fèt. Alò, pou mwen, i pa ansien. I ansien, i osi ansien ki mwen, an pa ni 18 an. Oui, et moi non plus. Donk, an pa sav ka kriyé mo ansien, an té ka kouté Négrit yè. An té ka kouté Négrit yè, ki mo i anplwayé adan on chanté, an ka oubliyé. Ti Célès, adan chanté-a, i ka palé dè déribénal. Mé a pa on mo ansien, sé on mo nou ka sèvi avè'y, mé chak moun ka sèvi mo i vlé. Il y a des gens qui ont un vocabulaire très limité, tu le sais, ça. Aussi. Dakò, ni moun ki pa palé onlo, yo pa ni plas pou mo. Tu as aussi Patrick Saint-Éloi, par exemple, lè i ka chanté, i ka di'w, koulisé'w la. Ouais, exact. Hein, koulisé'w la. Mé a pa mo ansien, sé mo chak moun. La maîtrise d'une langue, ce n'est pas une question sociale et commune. C'est une question individuelle. Alors peut-être que ancien est trop brutal et ça remonte genre il y a 150 ans et compagnie, mais c'est vrai qu'on va dire il y a 20 ans, il y a des mots qui ne sont plus utilisés maintenant. Et concrètement, c'est la question que je te posais tout à l'heure, est-ce que c'est pas parce que on est en train de franciser de plus en plus le créole ? Non, mais il y a des gens qui francisent le créole, mais il y a des gens qui francisent pas le créole. Ni moun ka palé kréyòl bien, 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 bien. Ni on pakèt koté ou ka ay an Gwadloup, ou ka tann moun ka palé kréyòl, yo pa ka, sé pa si yo ka palé toulé jou, yo adan toulé jou, maten, midi é swè. Sa natirèl pou yo. Ok. Ou kay adan on lolo, ou kay adan on jaden zinyanm, ou kay adan on moun ka koulé béton, ni moun ka palé kréyòl natirèlman, tou lé jou, san chèché fè makakri. Ou pé pa ka palé kréyòl pou fè on moun konprann ou sav palé fransé. Ou pé pa ka palé fransé, mété mo anglé pou fè on moun konprann ou ka palé anglé. Sa pa ni pon sans. Pétèt sa ni on sans pou sé moun-lasa. Mé pou nou, mwen, an plis, an ka palé onlo lang, ki entérè ou ni mélanjé lang ? Ok. Ki entérè ou ni mélanjé lang ? En tout cas, il vous donne rendez-vous le 15, n'oubliez pas, et surtout si vous voulez savoir comment, eh ben, on marque le créole, comme on dit si bien. Franchement, allez vous procurer ces deux bouquins. Mais justement... Métòd Fap Fap pou aprann li é maké lang an nou san fòsé. Ouais. É Choupinou, Zozyo a Choupinou, prèmyé dè, zozyo-la kasé. Voilà, donc vous avez les deux en double écran. Maintenant, si on veut te contacter, toujours la même chose. Pour peut-être, toujours la même chose, il a dit, mais on va, 38 16 25, 0690 38 16 25. Regarde cette caméra, ça va s'afficher juste ici. Et le mail, mbitako@hotmail.com. Exactement. Dépi 2001, sé biten antrepriz-la. Nou ka travay avè sa. Ok, donc c'est noté. Si jamais vous voulez l'inviter ou même vous procurer ses bouquins, vous l'appelez, il répond, ou sinon vous lui envoyez un mail et il va vous répondre très, très vite. Justement, si tu avais une toute dernière chose à dire à toutes ces îles qui parlent le créole, comme la Guadeloupe, comme la Martinique, comme même Haïti, Dominique, qui ont à peu près le même créole que nous, et sans oublier ceux qui parlent aussi le patois, parce que je sais que tu parles plusieurs langues. Je pense bien sûr à la Jamaïque, Barbade, Trinidad and Tobago, USVI, Grenada, Antigua et Anguilla. Ta caméra est juste ici. Vas-y. Alò, an ké di dé mo. Gadé chivé a'w. Gadé jan chivé a'w penyé. Gadé jan madanm, gadé jan timoun ka penyé, jòdi jou, ki an Gwadloup, ki o Brézil, ki Kiba, ki Ayiti. Fanmi an nou, pandan yo té ka vwè mizè, pandan moun té ka démouné yo, yo ban nou syans a penyé chivé an nou. Ében, fanmi an nou, lè yo rivé anba lèsklavaj, yo kréyé on lang. Wè. Lang-lasa, on pati moun ka kriyé kréyòl. Dòt moun, kon patnè an mwen, Djolo, lékòl Wouchikam, i ka kriyé Wouchikam. Dakò ? Wè. Mé sé lang an nou. Mwen, lè an kay an Ayiti, an ka palé kréyòl. Lè an kay Dominik, nou ka palé kréyòl. Lè nou kay Sent-Lisi, nou ka palé kréyòl. Dakò ? An ja sinyé liv an mwen Lond, paskè ni on pakèt Antiyé Lond. Dakò ? Fò nou sav ki éritaj fanmi an nou lésé ban nou. Sanmdi ou dimanch, an pa sav, ni on zafè donbré o Moul. Wè. Donbré sé biten an nou. Wè. Ében, menm biten nou ni donbré, menm biten nou ni on jan nou ka penyé chivé an nou, menm biten nou ni on jan nou ka palé, ki sé lang an nou, menm biten nou ni zèb a pik pou nou pé okipé dè kò an nou, oubyen lè ou ni on bouton, lè ou ni, ou ka pasé lalwé anlè'y, sa sé biten fanmi an nou lésé ban nou. Wè. Tala sé tan nou. Ében, annou viv avè'y. Ayen dòt. Anplis, lè nou ka fè lang-lasa, lang kréyòl-la, nou pa yenki Gwadloupéyen. Nou Karibéyen. Paskè adan Karayib-la, moun ka palé twa gran lang, kréyòl, fransé, anglé. Wè. É panyòl, padon, kat gran lang. Sé kat gran. Tini dòt, mé an vlé di'w kat lang-lasa, ou ka vwayajé toupatou adan Karayib-la èvè yo. Exact. Il a tout dit. Vwala. Épi nou ni onlo Gwadloupéyen ki ka viv adan dòt péyi, yo ka patiyé lang-la. Si ou monté Kanada, ou rankontré milyé Gwadloupéyen ka palé kréyòl Kanada. Ou ni Ayisyen ki onlo, onlo koté, ou ni Matiniken ki onlo, onlo koté. Nou ni on zouti an men an nou, fò nou sèvi avè'y. Mwen, an té zanmi avè on boug a Komité Nobel. An té ka travay adan on gran lotèl a Pari, boug-la té ka vin, nou senpatizé. É on jou, lè boug-la vin dékouvè an ka maké liv, boug-la di mwen an ni plis chans ki'y, an ka di pou ki biten, i ka di mwen an ni plis lèktè ki li. Paskè Swédwa pa onlo. I di mwen, nou plis ki yo. Effectivement. Mé ni onlo Gwadloupéyen, si yo byen kolonizé yo, dèmen yo ké maké liv a yo an swédwa. En tout cas, il n'a pas la langue dans sa poche. John Bitako, mesdames et messieurs, retrouvez-le le 15. En tout cas, si vous avez loupé le 15, retrouvez-le dans les best-of du week-end. Ah oui, mé qu'est-ce que tu voulais ajouter ? An ni kat patnè, hein, anlè liv-la. Ou ni lanméri Morne-à-l'Eau, Misyé Limeu. Lanméri Morne-à-l'Eau antré adan biten a moun-la. Ou ni Réyaksyon Gwoup Mweza. Ou ni lékòl Wouchikam a misyé Djolo. Ok. É ou ni librèri Point Lire, o Moul, èvè La Ramure. Bon, mé si on y a, non, sa fè... Sé moun-lasa, yo pòté mwen, yo ka pòté mwen, é yo ké pòté mwen, èvè yo, an ké ay lwen, an ké ay ho. Eh, vous avez vu ça ? Ah ben ça, c'est l'énergie. Merci à toi, John, d'être passé sur le plateau. Merci. Et merci encore une fois pour le travail que tu fais pour le créole. Ça, c'est très beau. Procurez-vous tous ces bouquins. Nous, on se retrouve bien entendu avec un nouvel invité. Mais ça, c'est après quoi ? Après une page de pub. À tout de suite.